Hello, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi se mbuo mienh nyei zih hlaax 25 oc. Ih hnoi naaiv yie aengx faaux ndau guaix pang daaih, zorqv deix ndie daaih nziang hnoi 26 yie aengx juix mingh bun mienh muoz-doic. Ih hnoi deix ndie naaiv yie ziux bun meih mbuo mangc mv deix se wuov mbuo nyei buoz-zaux mun oc, gaih mun. Gorngv zunh naaiv wuov sin mun, se mbuo se hopv dongh mv deix ndie naaiv. Yie zueih diuh bun meih mbuo mangc gaax naaiv se dongh haaix deix oc. Mv deix se wuov, yie gorngv wuov deix faam-cietv ndoih. Yie gorngv wuov deix faam-cietv ndoih naaiv yie zoux daaih hnangv nor deix. Nziang hnoi yie juix bun mienh muoz-doic. Naaiv nyei ndie yie za'gengh naaiv camv nyei orqc, ndau guaix pang se yie an ndie nyei dorngx. Yie naaiv Facebook beiv duqv hnangv haaix nor ninh mbuo janx ninh mbuo mv bun yie live stream orqc. Ih hnoi naaiv yie ziux naaiv nqapv naaiv video daaih bungx faaux oc. Norm ziangh hoc naaiv se 3 norm ziangh hoc jiex lungh aanx zanc. Ih hnoi se 25. Naaiv dongh deix se wuov buoz-zaux mbungv mun ndie se hnangv deix yie zaangh za'naaiv beu beu naaiv. Naaiv yie zaangh naaiv mbuoqc ninh mv nangc nzueic orqc, mv baac se ninh zoux ndie nor se mbuo yaac mv zuqc gorngv waac aqv. Naaiv yie gorngv taux ndie daaih bun meih mbuo mangc maaih ndie camv camv nyungc ndie nyei orqc. Mv deix se wuov mbuo heuc zoux uv jaax pi oc. Ganh ceix zei ninh mbuo heuc zoux nguqv zaa mbi. Nguqv zaa mbi mv deix se yie heuc wuov baeqc miuc tengx yie gaeqv daaih, yie mbuo naaiv mv maaih. Ninh yiem ndortv ndoqv nyei dorngx hnangv, yie mbuo naaiv mv maaih dongh diuh uv jaax pi naaiv. Aengx jiex daaih mv diuh naaiv se, naaiv se wuov mbuo nyei buoz-zaux mun oc. Mbuo buov hopv mv diuh se aengx hmei mau. Yiem naaiv guaax yie nongc naaiv flav daaih ninh mv nangc nzueic naaiv ninh hmuangx. Yie kuaai nor nziang daaih, ninh hmuangx daaih yie ziux daaih mv nangc nzueic. Mv diuh se heuc zoux hmei mau oc mienh muoz. Hmei mau se mbuo nyei janx ngaengc, mbuo nyei buoz-zaux mun se mbuo se dorh mv diuh daaih mbuo buov hopv. Camv buonc se wuov zanc loz-hnoi mienh ninh mbuo se dorh mv diuh daaih mbuo nongc ndie nyiemz oc, nongc ndie nyiemz mbuo dorh daaih hiuv daaih hluqv mbuo nyei zaux, hiuv daaih nzaaux sin. Mv baac taux ih zanc nyei ziangh hoc nor se wuov haiz hiuv duqv gorngv se nongc dorh daaih buov hopv aqv. Mv diuh se hmei mau, buoz-zaux mbungv mun ndie. Aengx ndau diuh, mv diuh se naaiv, bun meih mbuo mangc dangh. Mv diuh se zoux buoz-janx hlopv oc. Buoz-janx hlopv se dongh diuh naaiv. Yie nzapv daaih, yie nzapv daaih ninh hnangv deix bieqc bieqc nyei orqc. Diuh se zoux buoz-janx hlopv yietc zungv se mbuo nyei wuov buoz-janx, ninh hlopv ninh nyuotv naaiv orqc. Nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc doix meih mbuo nyei dorngx orqc. Gorngv zunh buoz-zaux mun se mbuo se dorh mv diuh, mv deix naaiv zorpc zengv. Aengx diuh se ndie-zunc, aengx diuh se ndie-zunc. Ndie-zunc oc mienh muoz aac. Ndie-zunc se dorh daaih wuov mbuo nyei gorqv-porqv mun, mbuo yietc nongc mbuo nyei buoz-zaux mun, yietc nongc mv diuh ndie-zunc naaiv. Yie zoux daaih hnangv nor deix. Naaiv mbuo nongc ninh normh, wuov diuh se ndaang dingc aqv, hnangv nor deix. Yie hnangv deix zoux faaux daaih se haiz ninh qiex ndie-mueiz guv faaux daaih ndaang ndaang nyei. Aengx diuh se, naaiv yie zorpc zengv maaih i nyungc. Aengx diuh se zoux buangh ndie-nyau. Buangh ndie-nyau, ninh nyei normh se hnangv deix hlo hlo nyei, normh ziangv ziangv nyei. Buangh ndie-nyau caux zengv guh daic hmei. Guh daic hmei se dongh mv diuh, siqv mv diuh. Mv diuh se guh daic hmei. Mv diuh se buangh ndie-nyau oc. Buangh ndie-nyau. Deix i nyungc, deix i nyungc se ndau wuov daaih nzaaux sin hnangv wuov, mienh maiv maaih kaqv, butv liuz baengc, maiv gaengh maaih kaqv nor se mbuo daaih buov daaih nzaaux sin. Aengx caux zengv mbuo daaih zorpc zengv orv, zorpc zengv wuonh, fai se mbuo zorpc zengv wuonh yietc zungv aqv, mbuo zorpc daaih wuonh ndie oc. Dongh mv deix i diuh guh daic hmei, buangh ndie-nyau caux mv diuh buoz-janx hlopv, caux dongh mv diuh ziemh zorng. Ziemh zorng naaiv mbuo zorpc zengv dorh daaih buov wuom daaih se nongc ninh nyei wuom mbuo daaih wuonh jai daaih nyanc se ninh se tengx mbuo maaih kaqv siepv laiv sic siepv nyei. Caux zengv wuov mienh sieqv dorn jaang yungc liuz gu'nguaaz, Nor se mbuo a'kangv aqc zuqc, ninh wuov a'kangv aqc zuqc tim nziaamv se mbuo se dorh mv deix daaih mbuo nongc oc. Aengx caux zengv wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun se mv maaih haaix zanc daaih ndau wuov, mbuo nyei buoz-zaux mun, gaih mun, cing worpc mun se mv maaih zanc daaih se mv maaih dongh mv deix. Mv diuh naaiv. Liuz aengx daaux cin ndau, naaiv se buangh ndie nyau, mv deix buangh ndie nyau se dongh naaiv yie maiv kuaai oc. Ndau yie zorqv daaih dapv zeiv daaih, yie mbuoqc naaiv, yie mv kuaai aqv. Aengx mv diuh ziemh zorng, naaiv se ninh gorngv wuov mbuo nongc daaih tengx mbuo mbiev nziaamv oc. Mbiev nziaamv aengx caux zengv hnangv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun se maaih deix baav norm baav dorngx mbuo nyei nziaamv ninh mingh, ninh mingh mv taux orqc. Mbuo nyei buoz-zaux mbiex wuov se mbuo haiz buoz-zaux mbiex se ninh mingh mv taux se zorqv mv diuh daaih zorpc zengv, mv diuh zorpc zengv mv deix. Se mv diuh se diuh ninh aengx mbiev nziaamv tengx wuov mbuo nyei nziaamv-gauv, bun nziaamv mingh duqv tong dongh mv diuh. Aengx daaux ziex ndau, mv diuh se heuc zoux ndatc-cih. Ndatc-cih se zorc mbuo nyei nyutc zeiv waaic, nyutc zeiv piex, se mbuo nongc caux zengv mbuo nyei buoz-zaux mun, mbuo yaac nongc dongh mv diuh. Mbuo nyei haiz, mbuo haiz sin mun nongc diuh caux zengv wuov mienh gorngv m'normh mbui, mbuo dorh mv diuh daaih nongc. Daaux ziex ndau, mv diuh se aengx yie gorngv ndiangx-mueiv biouv hmei, ndiangx-mueiv biouv hmei oc. Ndiangx-mueiv biouv hmei se dongh mv diuh. Diuh se zoux ndiangx-mueiv biouv hmei naaiv. Haaix dauh zuqc nqaauh, yie gorngv daaih mv naanc zien oc, yie mbuo naaiv heuc zoux ngutv. Naaiv mbuo nyei buoz-nyatv hlaaix ninh mun wuov, mienh gorngv wuov gu'nyuoz mbuo nziaamv maaih acid uric camv oc, mbuo nyanc nzauv camv, nyanc orv, la'camv daaih se mbuo nyei zaux mborqc, ninh mun, ninh zuqc nqaauh nor wuov se mbuo se dorh mv diuh, mv diuh zorpc zengv ndau diuh, zorpc zengv camv diuh dongh mv buoqv naaiv, mbuo zorpc daaih se mbuo daaih mbuo hopv. Aengx haaix ziex ndau, mv diuh se zoux ndie-nzaan oc, ndie-nzaan. Mbuo zorpc zengv mbuo nyei buoz-zaux mun, buoz-zaux mbungv mun, se mbuo zuqc maaih mv diuh ndie-nzaan naaiv, zorpc zengv buov daaih hopv nor se maaih haaix nyungc zunv naaiv zungv nzaan nzengc oc, baengc naaiv se nzaan nzengc. Mbuo nyei ga'naaiv mun dorngx mun, mbuo nyei nziaamv ninh mingh mv tong nor se mbuo zorpc zengv se ninh se ndau wuov bun ninh mingh duqv tong, nzaan nzengc, daaih bun nziaamv gauv mingh, nziaamv mingh duqv tong oc. Aengx diuh naaiv se hmei mau, hmei mau a'cangv yie gorngv dongh ndau diuh naaiv, dongh naaiv mbuoqc naaiv yie zorqv cuotv daaih, naaiv yie mbuoqc mbuoqc naaiv camv nyei oc, camv nyei nor hlo daaih mv nangc kuh zorqv nor yie yietc nyungc yie nyau deix daaih dapv zengv naaiv mbuoqc maeng nyei daaih nyau. Naaiv se hmei mau a'cangv gorngv wuov. Aengx dongh mv diuh se ndie-tong oc mienh muoz. Naaiv se ndie-tong. Ndie-tong se dongh mv diuh. Mbuo dorh daaih buov hopv hnangv mbuo nyei ga'sie mun, ga'sie mbuoqc mun haic se mbuo se daaih buov hopv, buoz-zaux mun buov hopv dongh mv diuh. Aengx maaih diuh, diuh se đương quy. Đương quy nor se maaih mienh oix zorpc dongh naaiv buoqv, maaih mienh maiv oix zorpc, mbuo maaih mienh se oix ca'lengc lorz daaih mbuo wuonh naaiv nyanc ninh ndaang ninh tengx duqv mbuo, nor se yie maiv zorpc. Yie maiv zorpc dongh naaiv buoqv naaiv. Buoqv se yietc zungv se tengx nduov mbuo nyei, gorngv mbuo nyei buoz-zaux mun, sin mun, gaih mun, se mbuo se nongc dongh deix. Yietc nyungc mbuo nyau deix. Naaiv yie maaih norm ga'naaiv yie dorh daaih nziang orqc. Hnangv naaiv yie nziang zoux bun meih mbuo mangc. Mv deix naaiv yietc nyungc mbuo nyau yietc nyipv dorn. Yietc nyungc nyau nyipv dorn. Mv deix zungv maiv nangc camv, deix maiv nangc zuqc camv. Aengx mv deix hmei mau oc. Hmei mau se buoz-zaux mbungv mun nor se mbuo nongc dongh deix camv deix. Mv deix caux zengv ndau deix buoz-janx hlopv. Mv deix naaiv, deix buoz-janx hlopv se mbuo se ninh henv jiex ndie longx se dongh mv deix. Ndie longx, aengx caux dongh deix guh daic hmei oc. Guh daic hmei naaiv, yie bun meih mbuo mangc deix guh daic hmei caux deix buangh ndie nyau. Naaiv mbuo zungv oix zuqc aengx nongc camv deix. Liuz taux aengx dongh deix hlo nor se dongh diuh jiem-zorng naaiv. Jiem-zorng ganh zeiz heuc zoux geu huetv ndangh oc. Ganh heuc zoux geu huetv ndangh diuh naaiv se mbuo se nongc i buo kuaaiv bei kuaaiv hlo nor se mbuo nongc faix, mbuo nongc zoqc deix. Aengx faix nor se mbuo nongc camv deix diuh, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv dongh diuh, mv diuh ndie-nzaan, ndie-nzaan mbuo zungv nongc camv deix. Ndie-tong mbuo nongc zoqc deix dongh diuh deix. Caux zengv diuh yangh mueiv biouv hmei mbuo yaac aengx oix zuqc nongc camv deix nyei. Taux haaix zanc ninh zungv hnangv deix yie nongc norm ga'naaiv nziang, haaix zanc yie zungv hnangv nor deix zoux. Aengx maaih mv diuh, diuh ndie-zunc. Naaiv mbuo horpc ziangx hnangv deix, hnangv nor deix. Naaiv se yie nor deix se duqv wuov, yietc nzunc ndie mbuo buov buo hnoi hnangv yie mbuo naaiv nor se gan zungv gan wuov mbuo nyei mienh nyei kaqv, mbuo nyei sueih sin, mbuo nyei sin tiqv. Hnangv gox deix nor mbuo aengx hopv aengx heng deix, aengx lunx deix nor se mbuo buov hniev deix. Hnangv yie mbuo naaiv se nor deix se buov buo hnoi, mbuo zoux buo torngx buov oc. Mbuo buov yietc nzunc mbuo buov lauh deix, daauh nzunc da'nyeic nzunc mbuo buov mv nangc lauh, da'faam nzunc nor mbuo buov lauh deix. Aengx hnangv mienh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv yie juix bun ninh mbuo, ninh mbuo mienh gox mienh yie heuc ninh mbuo buov ziangh hoc lauh deix nyei, mbuo buov i buo bei torngx nor se cingx daaih nzengc mueiz, mbuo cingx daaih guangc orqc. Yiem naaic huaav naaic ninh zungv wuov maiv nangc maaih mv buov ndie, mv nangc maaih mv buov ndie daaih nor se wuov guei feix kaqv nor mbuo zuqc fiev, zuqc buov nzengc nzengc nyei mueiz mbuo cingx daaih guangc, mbuo zorqv da'nyeic mbuoqc da'nyeic biou daaih mbuo buov hnangv nor deix naaiv. Yietc biou biou yietc biou biou naaiv. Naaiv dangh yie dapv zengv mbuoqc, mbuoqc naaiv orqc. Mbuoqc, yie dapv zengv, dapv zengv deix mbuoqc se duqv hnangv nor deix. Yietc biou biou dorn hnangv nor deix oc. Mv deix naaiv. Hnangv deix hnangv yie ziux mbuoqc naaiv bun meih mbuo duqv mangc hnangv. Ih hnoi se mbuo nyei zih hlaax 25, zih hlaax 25 bieqc naaiv dengh cauv hnyangx aqv. Yie buang gitv taux meih mbuo domh nzoih muoz-doic mv gunv yiem haaix norm deic-bung aqv, mv gunv mienh gox mienh lunx aqv, dauh dauh zungv njien-youh zoux saeng-eix haaix nyungc zungv hengx wangc. Yietc buoqv se mbuo se maaih wuov kaqv, yie mbuo gorngv yie maaih kaqv orqc, maaih deix gorngv maaih qaqv. Mbuo domh nzoih maaih qaqv daaih mv maaih zei mv maaih naanc orqc, mbuo mv zuqc hopv mv deix ndie naaiv, hopv ndie ninh zungv feix kaqv nyei. Ceng taux meih mbuo, buang gitv taux meih mbuo dauh dauh zungv kuh yiem kuh nyanc oc, zoux haaix nyungc zungv wangc oc. Hnangv nor deix hnangv laengz zingh mienh muoz oc. Haaix dauh qiemx zuqc nongc ndie nyei nor meih mbuo gunv heuc yie, za'gengh haiz nongc jienv nyei, qiemx zuqc nyei nor heuc yie. Yie maaih wuov, wuov maaih nzauc gu'laam, maaih jai nzei tengx mbuo nyei nziaamv hlang, maaih wuov ndortv nyouc baeqc tengx nziaamv hlang, aengx maaih dongh deix mv buoqv ndie buoz-zaux mbungv mun, ndie mbuo nyei cing-mborqc mun, cing-mborqc nqaaix mun, zuqc nqaaux nor mbuo yietc zungv maaih, caux zengv mbuo nyei gorqv porqv mun, yie yaac maaih, caux zengv naaiv wuov mienh gorngv cancer orqc, cancer ndie yaac zungv maaih, maaih mv nangc camv aqv. Naaiv maaih duqv, maaih diqv dien hnangv, mv baac mv deix se zungv hnangv nor deix naaiv yie maaih mienh muoz-doic ninh mbuo juix nyaanh daaih bun yie, yie tengx ninh mbuo zoux daaih orqc. Nziaamv hnoi yie cingx daaih wuov maaih ziangh hoc yie mingh juix ndie wuov gauh zungv ndaauv nyei nor yie zuqc wuov dingc zengv ninh mbuo nyei nor zuov taux maaih i qiex dauh i buo bei dauh nor yie cingx daaih juix mangc hnangv deix. Mv deix naaiv jaax-zinh ninh hlang nyei orqc. Yie maaiz zuqc ndau wuov heuc duqv haic se aav lamh deix 700, 700 lengh deix aqv, 700 lengh deix. Wuov huaav Meigaa nyei nyaanh cingx daaih duqv dongh mv deix. 700 lengh ndorn cingx daaih duqv dongh mv deix naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov nyei hnoi haaix dauh mienh muoz zuqc hnopv nyei, la'kuotv zietc nyei, hnyouv gorm nyei, nor yie zungv maaih ndie nyei oc. Mienh gorngv ndau wuov ndie daaih nqaeqv COVID orqc, yie mbuo naaiv ganh zeiz zei ninh mbuo gorngv daaih nor yie mangc zingh yie tengx duqv ninh mbuo lorz daaih, maaih camv dauh ninh mbuo nongc, nor yie zungv maaih nyei. Deix i jiex hnoi yie zoux norm clip daaih gorngv mengh deix dongh naaic buoqv daaih bun ninh mbuo mangc oc. Ih hnoi norm clip naaiv taux naaiv zungv liuz aqv, laengz zingh mbuo zungv mangc. Haaix dauh buatc, haaix dauh buatc norm clip nyei nor, wuov buatc nongc jienv nyei nor siev zengv share norm clip daaih bun camv dauh mienh muoz deix duqv mangc oc, duqv hiuv duqv dongh a'ciangv yie gorngv dongh deix ndie naaiv se bun meih mbuo hiuv duqv oc. Hnangv deix hnangv, laengz zingh oc, bye.